koumor izzot ola maiyafuain ókkole yó ottó ibát mazé buzí faijjé, añárattún kiyólla wotón sára ar dec sára boniyóre foriyar decór mazé zura goforór hoódde hotáganore Rohingya koumor maiyafuain ókkole buzí faronor baade zaga yíanot mazé kessú Rohingyar maiyafuain ókkole Rohingya fonnár kitab ókkol lodde yían onorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thenghali Camp 13, D4 bolokor mazé añárar Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnár Board or under e ekkán maiyafuaindor hefzohánar mazé cúrur kaida zibá asé íba foribólla buli aziya kitab dibólla buli aiccí. Toi macállah, maiyafuaindor hefzohána yíanor mazé 30 zonor uore foijjonto fuain asé, macállah, ítara asé, ehón cúrur kaida kitab diya zaibo. Toi añárar board or under e ze murubbi ókkol asó, ei hefzohána yíanor mazé aziya kitab diyé. Toi onora ze fuain ókkole kitab loibo, ítara cúndor gorí foriyóre, ze muúmikká aró kelasor kitab ókkol asé, fori faribólla beggúne dua gorí. Fottí decór, fottí koumor maiyafuain ókkol de asé, elómdar asé, dhaktor, mastor, injiniyar, profesar, héndilla héndilla oinno oinno koum ókkolor de asé boro boro lidar boindé de héno asé maiyafuain ókkol. Rohingya koumor maiyafuain ókkolore zodi añára skill develop goittó saidde óite gile, fonná loiyóre develop gora foribó. Añárar maiyafuain ókkole zodi fonná zanodde óite gile, dhaktor bonit faribó. Tar mani ehónor wottót mazé ziín niki añárar Rohingya koumor maiyafuain ókkol asé, híinottún honó ekká darottí biyaram cádi óiye de óite gile, oinno uggúa morotfuaré zaiyóre, Rohingya koumor morotfuaré zaiyóre hoó gorór. Notóba oinno uggúa koumoré zaiyóre hoité buzáite muckil ói zargói, yó goiyé saité hoilé ek kada, sai féladde arek kada. Hétolla bóliyóre añárar koumor maiyafuain ókkol zodi elómdar ódde óite gile, dhaktor ódde óite gile, mastor ódde óite gile, injiniyar ódde óite gile, añárar maiyafuain ókkole yó faribó. Oinno oinno musolman kantri ókkolor mazé maiyafuain ókkol onorá dekódde hoda onlainor zobana óibat mazé becá becí torki ókkol óigiyoi. Añárar koumor maiyafuain ókkolore añára torki goittó sai, becók añára fariyum. Ehónor wottót mazé Rohingya National Education Board or moloi sáf ókkol ar mastor sáf ókkol, boro boro murubbi ókkol miliyóre Rohingya refugee camp or mazé iskul, modorosa, private center ókkol, endilla maiyafuaindor hefzohána ókkol asé de, iínot mazé kitab ar mastor ókkol maana thiañ foicá sára dedde asé. Ze honó zagat mazé kitab edde ar mastoror zoruri óiye de óite gile añára screen or mazé nombor di rakí, iín loi taaluk gorí kitab edde ar mastoror bebosta gorí diya zaibo koumi fonnár board or torfóttu. Adoijja bái edde boin ókkol, añára Rohingya koumore sabet kodom rakíto mone hoódde óite gile, one edde aññí miliyóre fonná fori, añárar culture loi discuss gorí, añárar rosom loiyóre de asé añára solafira gorí, añárar fonnáre añára fori, duniyaré forisoi di. Koumi añárar maa boinain ókkolore yó añára fonná foribálla mouka gorí di. Koumi fonnár board ot mazé special maiyafuain ókkol online, offline duní dormiyanot fonná foradde en asé. Onorattún online or mazé through loiyóre zodi maiyafuain ókkole zodi Rohingya fonná foittó sódde óite gile, becók forit fariban maana thiañ foicá sára añára screen ot di nombor iín loi taalukot goró, onorá fonná foribálla mouka faiban. Aziyar video re eddur mazé céc gorí di, za hotá hoiyí honó hotár alfaz or zoriya onorár dile duk óiye de óite gile Allar waste kema gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.